Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ruáingga bái boin beggún Allaye buzíbolla toufik douk. ARSA hoó de Bormár dalal de híyan, Mogór dalal de híyan, din Islamor ducmon de híyan, buzí faribólla Allaye toufik douk onoráre. Edúkkun luksan gorí baade no buzódde óile kessú goríbar nái. Dec fúrai félaiyé, koum fúrai félaiyé, din Islam fúrai félaiyé, mosjid modrasa fúrai félaiyé, Arkanor zobin fúrai félaiyé, tarfore yó no buzódde óile eçé kessú goríbar nái. Ruáinggar uore Allar gozob foijjé de buzá foredde. Aijja 8-9 bosór ói zargói de. ARSA ye luksan ki goijjé, ARSAr duara faida ki óiye? Hédina Moulovi Mustake ziyán bidiyo gorí tuillé, ite insán ne? RSO saádde koumoré búkol loibólla. Beggúne miliyaré ekkán añáráttu ziyán ham gorá óre ham híyan goríbolla. Óre Mustakka uçíyaré untú lati marer. Hontú hoóidde no fare. Tuáñráttu híyanor mazé morhaba diyaré tuáñráttu bukotná uzoluwa foittó. Añáráttu, añára ziyán sair, híyan aijja óiye hoiyére tuáñráttu estebal no gorá foittó. Bukor mazé uzai no luwa foittó. Yá Ruáingga koumor muúntu yó giri giyé goi. Tuáñra ki goittó soódde, tuáñra ki goríbolla soódde Ruáingga koume buzí faijjé yá. Asóle híin Allar torfóttu ódde wa. ARSA hoóde íba dóngco óibolla, ARSA hoóde íba Ruáingga bútottu fúraibólla híin Allar torfóttu ódde. Incálla fúrai zaibógoi. Tuáñra zedún manúic maijjó ín beggún ARSA goijjíle manúic. ARSAre modot goijjíle manúic, añára farar mastor Arfulla, Moulovi Azimulla, iín ARSAr komandar ókkol. Híinoré mailla. Zibá Abdul Gofur, Sali Farangor, holar thiañ diyé, rel thiañ, holar thiañ modot goijjé tuáñrare. Sali Farangor Abdul Gofure sok hárinir modot goijjé de tuáñrare. Riyal thiañ, holar thiañ modot goijjé. Abdul Gofuror hándan fúrai félor. Tuáñra niki mujahed? Tuáñra niki Ruáinggar ham goródde? Tuáñra niki Ruáinggar ham goríba de? Zedún koumor bútore sóiyi manúic accíl, koumolla ham gorí accíl, híin beggúnoré tuáñra tabbé hoi hoi mari félaiyó. Ziín elómdar manúic accíl, iínoré tabbé hoi mari félaiyó. Cúde báca yían ki tabbé noó de? Zibá tabbér raza, báca yá, báca yáre bukot bazai rakí diyó. Ziín Arkanor híru ókkol asé, híinoré mari félaiyó, tabbé hoi hoi. Zibá asóli tabbé báca yá, hanaiya, zenakur, híbaré óde óde gúrai gúrai rakí diyó Arkanor bútore. 20-25 lak Ruáingga Arkanottú neeli giyé goi, aijjó báca yá Arkanot tái farer. Tuáñra Saudi Arob, Malaysia ziín Ruáingga ól asó, tuáñra ki goittó soódde? Yáni Arkan hoóde híyan cánti no ók. Arkan hoóde híyanor mazé Ruáingga no tákok. Arkan hoóde híyanottú Ruáingga fúrai félok. Tuáñra híyan soóde no? Tuáñra híyan soóde? Tuáñra zodi híyan no saita, hás gorí zedún báca yáre saport goró, tuáñra Arkanoré no soó. Tuáñra Arkanor cántire no soó. Arkanor Ruáingga cántire no soó. Tuáñra ocánti fosondo goró de. Tuáñra Arkanor meçi fúrai zagói de híyanoré tuáñra fosondo goró de. Tuáñra báca yáre gola diyó de Arkan fúrai félaibólla. Arkan basaibólla no. Tuáñra báca yáre Arkanot loizai diyó de Ruáingga maa boin fúrai félaibólla. Hás gorí yían bidecóttu goijjó. Bidecót asó de Ruáingga ól tuáñra goijjó de ham yían. Arkanor Ruáinggare hótom goijjó de tuáñra. Bicí bicí háibolla, tuáñra cúndor gorí soli faribólla, Arkanor fuijjá índore hañdaiyó. Wallahil azim, wokto yían tuáñrálla aibó. Zendilla Arkanor fuijjá índore hañdaiyó, héndilla tuáñrar fuaindittúno eddin wokto aibó, eddin thaim aibó. In bodola tuáñra táijjo de Arkanor fuaindóre hañdai, furai, haçai, tuáñra hái faribá, tuáñra cúndor gorí tái faribá, buijjó de? No, honódin no faribá, hargin no faribá. Ei Ruáingar bútore uggúa bála manúic nái né, uggúa bála fuain nái né, tarár abas Allaye no fúner, tarár hañdani Allaye no fúner. Hocót kotol goijjé fánlar kemor mazé. Kotol goittí tuáñra goijjó, hóde RSO gorér. Zena goittí tuáñra gorór, hóde RSO gorér. Kidnap goittí tuáñra gorór, hóde RSO gorér. Lutfat tuáñra gorór, hóde RSO gorér. Honíkka RSO goijjé de sabut di faijjé? RSO ye honódin tiañ hári loiyé de. Ruáingare kidnap goijjé de. Ruáingare kotol goijjé de. Honíkka dóra di faijjó? Honíkka dóri faijjó? Zedún koumor bútore borbadi gorá foijjé, tuáñra goijjó. Incáallah, am korib thaimor mazé Ruáingaye buzí faribó, ARSA hóde íba ki de, RSO hóde íba ki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.